Walaupun pado lahianyo, seolah-olah Nabi lari dikaja dek kafir Quraisy, dari rumah Abu Bakar ka rumah Ali, sampai ka rumah Ummi Anik. Tapi pesan moral kapado awak yang sangaik dalam sinan, Bapak Ibu, hakikatnyo adolah hablum minan nas. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin. Wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat. Ilahi, in qabilta taubati wa ghafarta hubati, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, hatta ahfaza kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi, akrimni bi husni sauti wa nagmati, hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbi, wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi, akrimni birizqil halali warzuqni min haitsu la ahtasib. Ilahi, abdukal asi da'aka mu'tarifan bizambih, fatub alaihi taubatan tamhul aghyara fi qalbih. Wa ufawwidu amri ila khaliqi fahasbi. Ilahi, wa ni'mal wakil, wa la arji'anna ila ghairih, fa innal ilaha li kulli kafin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ya Allah, fa inna jahilun. Wahdina ya Allah, fa inna dhallun. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Yang kito muliakan guru kito, yang selalu membimbiang kito untuk menuntun, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau Allah beri umur panjang, rezeki murah, penuh berkah, dan diberi kesabaran dan keistiqamahan dalam membimbing kita menuju jalan yang lurus sehingga sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kepada pengurus, kita doakan mudah-mudahan dalam mengurus rumah Allah, dalam mengurus masjid, memakmurkan masjid, diberi oleh Allah kemudahan-kemudahan, dan semoga masjid kita, rumah Allah ini, pusat pendidikan, pusat dakwah, semakin hari semakin bertambah makmurnya hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Umumnyalah kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pada malam kini, dalam rangka peringatan Isra wal Mi'rajnyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menyongsong atau menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah sebagai amal saleh dan dibalasi dengan pahala yang berlipat ganda hendaknya. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang hadir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancancang nan balandasan, tagak nan basitumpu, hadis nan badalia, kato nan bamisa, kito awali tausiah Isra Mi'raj kito pado malam kini dengan sebuah firman Allah yang babunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulah, linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya di suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Lah jam bara ari, apak-apak, ibu-ibu? Lah jam 10. Lah patuik mato awak mangantuak nak? Karano lah di jam istirahat. Mudah-mudahan tersita waktu tidur awak, tersita waktu istirahat awak, dinilai sebagai pengorbanan atau sadakah terbaik kepada Rasulullah hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Bukti kito umat yang mencintai beliau. Mudah-mudahan kelak nanti bersama beliau kito dalam sarugo hendaknyo. Amin ya rabbal alamin. Ado yang sangat menarik, Bapak Ibu, di antaro peristiwa atau kisah Isra Mi'raj itu. Takalo malaikat Jibril manjapuik Nabi Muhammad yang sedang tertidur di rumah Umi Anik. Memang dari siang beliau sudah lelah dikejar-kejar oleh kafir Quraisy. Dari rumah Siti Aisyah dikaja dek kafir Quraisy, pindah ka rumah Abu Bakar, pindah ka rumah Ali bin Abi Thalib atau Siti Fatimah, pindah ka rumah Umi Anik atau Umi Atikah. Ari lah malam tu, Pak. Di saat beliau istirahat, malaikat Jibril datang akan mambawa beliau, baraso Jibril itu diperintahkan oleh Allah, "Malam ini engkau akan di-Isra Mi'rajkan." Batanyolah Nabi ka malaikat Jibril, "Kaik, Isra Mi'raj ko kepentingan untuak sia ko? Mampaat untuak sia ko? Untuak pribadi ambo atau untuak umat ambo? Kalau untuak kepentingan ambo, kato Nabi, bisuak sajolah. Latiah na badan rasoa, mangantuak bana mato rasoa. Kok untuak kepentingan ambo, bajanji bisuak je lah Isra Mi'raj ko. Oh, Isra Mi'raj ko kecek Tuhan untuak umat engkau, wahai Muhammad. Kalau untuak umaik ambo, bialah ambo pabatahan juo. Ah, cubo bayangkan tu, apak-apak, ibu-ibu. Kok untuak kepentingan baliau, bisuak je lah. Tapi kalau untuak kepentingan keuntungan untuak umaik ambo, bialah ambo pabatahan. Ko basuo bak buah dendang ko, Pak. Risau lai dek ulah si angin ribuik. Sakah lah daun si rambutan maraok ka dalam padi, nan padi sadang ka babungo. Tulululululu. Oh sayangnyo Nabi ka disabuik. Sadalam bumi jo lautan, satinggi langik tigo lampih, dek kito babao lengah sajo Tuhan. Dek kito babao lengah sajo. Tambuah. Ramilah pasa, rancak ranahnyo Bukik Tinggi. Pasa bawah jo pasa ateh, oh balainyo rami kaduonyo. Kok nak tahu sayangnyo Nabi, caliaklah dawek di karateh, ancua lulu bacarai tido, angai ongoi. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kok kito baco sayang Nabi ka awak, Bapak Ibu, ah. Maraso malu awak ndak maikuti Isra Mi'raj ko. Nabi jo kantuak mato jo latiah badan dipabatahan demi untuak kito. Kadang dek kito babao lengah. Demi sayang kapado umat, cinto kapado awak, beliau rela mengorbankan segala-galanya. Harga berdiri beliau, beliau korbankan. Beliau rela dihina dan dicaci. Kok nak kayo Nabi awak jo harato bando, kok awih lah Nabi awak jo pangkek, Bapak Ibu. Ndak sakali, duo kali, tigo kali tawaran jabatan dan kekayaan lah disampaikan dek kafir Quraisy kapado Abu Thalib, paman beliau. "Tuan, sampailah ka kaponakan Tuan tu, barantilah inyo manyiarkan Islam agamo barunyo tu, barantilah inyo berdakwah, asa lai inyo baranti berdakwah, mamakai adaik caro lamo, yaitu jahiliah, kami agiahnyo pangkek nan paliang tinggi di Jazirah Arab ko. Kami barikannyo kekayaan yang malimpah, sakironyo ndak ka abih 14 katurunan. Silahkan nyo piliah wanita-wanita cantik di Jazirah Arab ko, kami sadio untuak inyo." Manggeliang Nabi, apak-apak, ibu-ibu. Jadi, kok auihlah Nabi awak, jo pangkek, jo harato bando, cukuiknyo baranti berdakwah, barantinyo menyiarkan Islam, inyolah urang nan paliang tinggi pangkek katiko itu. Dan inyolah urang nan paliang banyak harato bando katiko itu. Tapi apo jawaban Nabi awak? Oi paman, lai disampai dek Abu Thalib, tawaran urang kafir Quraisy tu disampaikan kapado Nabi Muhammad. A jawek Nabi awak, "Paman, jangankan itu, Paman. Andaikan mereka mampu malatakan matohari di tangan kanan ambo, bulan di tangan kiri ambo, nyo suruah ambo baranti bacaramah, baranti mandakwahkan Islam, ambo ndak ka baranti doh, Paman, sampai titik darah penghabisan." Ha, cubo bayang, Bapak Ibu. Dek karano ndak namuah dilarang berdakwah, menyiarkan Islam, tapaso kafir Quraisy ko mangaregak-ngaregak jauah se, Pak. Ka dilawan, sagan awak di Abu Thalib. Tampil Abu Thalib tu di garis paliang depan. Barang siapa yang barani manyakiti kaponakan ambo, barhadapan jo ambo. Jadi, talindungi Nabi. Ndak sekedar Abu Thalib sajo, Bapak Ibu. Istri baliau urang tapandang disegani lo, yaitu Siti Khadijah. Tapi sayang beribu kali sayang, setelah meninggalnyo paman baliau, wafatnyo istri baliau Siti Khadijah, urang kafir Quraisy lah talalu lanteh angan. Lurah lah indak babatu, ijuak lah indak basaga. Di sinanlah berniat dan barancana urang kafir Quraisy akan mambunuah Nabi Muhammad. Ndak sakenek pambunuah bayaran katiko itu doh, Bapak Ibu. Disebarkan dek Abu Jahia informasi, barang siapa yang berhasil menangkap Muhammad hidup atau mati, dikasih hadiah 100 ikua unto. Cubo bayang tu. Di tahun yang samo, di 27 Rajab tu puncak a tu, Bapak Ibu. Tatumbuak galah kanapa indak kama bentiang ka balega. Dari seluruh penjuru urang kafir Quraisy memburu Nabi Muhammad, pakai ladiang, pakai pisau tajam ka mambunuah Nabi Muhammad. Dek lah ndak ado nan akan membela, melindungi Nabi Muhammad. Khadijah sudah wafat, Abu Thalib sudah meninggal dunia. Siko ado pesan tauhid saketek ko, Bapak Ibu. A pesan tauhid hikmah nan paralu awak ambiak? Seolah-olah secara tidak langsung Allah menyampaikan pesan tauhid atau akidah kepada Nabi Muhammad yang pada hakikatnya adalah untuk kito umat Nabi Muhammad. La ilaha, ndak aman engkau, wahai Muhammad, ndak dek iduik Siti Khadijah. Terlindungi engkau, wahai Muhammad, bukan dek pembelaan Abu Thalib, tapi la ilaha, tidak ada yang melindungi engkau, Muhammad. Tidak ada yang akan menolongmu, Muhammad, selain Allah. Illa tansuruhu faqad nasarahullah. Andaikan tak seorang pun yang menolongmu, Muhammad, maka sungguh Allah pasti menolongmu. Buktinyo ndak mati Nabi Muhammad. Ribuan kafir Quraisy batulang kuek, bamental baja ka mambunuah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sorang. Tapi Allah melindungi Nabi Muhammad. Ndak jak basuo lah. Tu mah tarakhir, Nabi Muhammad dikaja dek urang kafir Quraisy di rumah Umi Anik. Katiko Nabi Muhammad barado di rumah Umi Anik, sadang lalok dalam biliak, ndak saurang pun urang kafir tu nan mampu masuak doh. Jangankan ka masuak manggeledah rumah Umi Anik, mangetok pun ndak saurang ndak mampu doh. Akolah pangganta Nabi Muhammad nan lua biaso. "Sa'ulqi fi qulubil lazina kafarur ru'ba." Supayo Kami jatuahkan pado hati urang-urang kafir itu kegentaran. Ako pangganta Nabi Muhammad ko. Ha, beko mintak ka buya awak, sambuang pangganta Nabi Muhammad nan jo baco dek ngku patang tu, enak. Tu pangganta Nabi Muhammad tu. Kecek urang sesuak dibaco tu doh, tu digantak saketek je nak. Oh, adolah kato saketek je mintak ka apak awak suak. Tapi ka awak ndak ka parang, ndak kana guno doh lai nak. Ha. Jadi kok di balakang Nabi Muhammad tu, mugaregak lah urabi, beko den mamiuah talingo. Beko den malapuak muncuang, beko den pijak-pijak, den cancang-cancang di balakang Nabi Muhammad. Tapi kalau di hadapan Nabi Muhammad, gentar. Ndak talok manggentuk pintu dah. Kecek nan mudo, batuo-tuo lah kito. Kecek nan tuo, nan mudo lah kok malawannyo beko. Ha, legak baimbang saketek. Lalok se lai. Jadi amanan Nabi lalok samalam 27 Rajab tu di rumah Umi Anik, nan manjagonyo urang nan ka mambunuahnyo. Mangawal Nabi Muhammad lalok urang nan ka mambunuahnyo. Ibu bapak jamaah yang hadir yang dirahmati Allah, di saat tatidua di tangah malam tadi lah tibo malaikat Jibril. "Engkau Isra Mi'raj malam ini." Baliak awak ka kaji liak. A jawaban Nabi tadi, kepentingan untuak sia? Kok kepentingan untuak umaik, ambo pabatahan. Artinyo, Bapak Ibu, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun tajadi Isra Mi'raj pado diri Nabi, limbak di baliak pado itu adolah untuak kito umatnyo. Apapun yang terjadi pado diri Nabi adolah sebagai uswah bagi kito, sebagai tauladan bagi kito, sebagai contoh bagi kito. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ado pado diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik, contoh nan elok. Kan ado lah tadanga dek awak di lapangan, gai bapak-bapak, ibu-ibu. Di saat nyo berkeluh kesah, di saat nyo mangaluah, di saat tumbuah permasalahan, disampaian kisah Nabi ka inyo, disampaikan riwayat Rasul ka inyo, a jawabannyo, inyo kan Nabi. Patuik kito, kito ndak Nabi doh. Ko ndak buliah sabana awak manjawek takah tu doh, Bapak Ibu. Sabab apopun yang terjadi di Nabi tu untuak kito contoh. Walaupun awak ndak bisa seperti Nabi tu, tapi setidaknyo kito mengikuti, kito mengiringi. Dan kalaupun alun tapakai di awak lai, setidaknyo untuak meringankan beban ujian yang sedang kito hadapi. Andi ndak buliah awak manjawek seperti itu lah, dan nyo carito dek urang ka awak, sadang Nabi dulu pernah dilempari dek urang. Sadang Nabi pernah diludahi dulu dek urang. Nyo Nabi tu yo, awak ndak Nabi doh. Siko kan lai ndak ado nan manjawek seperti itu doh. Alhamdulillah. Ko ahli sarugo sado ko. Lah urang masak dek kaji ko. Tadi lah ambo tanyo ka guru tu, kaji nan alun disampai lai Buya je. Kalau ka jamaah awak alun, ndak ado kaji nan ndak basampai lai je. Je kaji lah sudah nyo sampai dek Buya awak je. Jadi beko nan ka ku baco lah tantu dek sado tu je. Ka iyo lah tantu dek awak sado nan dapek. Ndak tu cek Buya awak kan ado baliau tu. Alo sadang izin. Ambo tanyo tadi, kaji nan alun basampai lai, ndak ado nan ndak basampai ka jamaah tu lah basampai sado cek. Tapi untuang-untuang, lai indak takana dek awak sado deh. Ha. Kok bi takana dek awak, eh, kaji nan dulu je. Iko lah sudah wirid patang disampai dek ungku ngaji. Tapi untuang-untuang awak lai kan lai ado nan palupo awak nak. Ambo mujua ambo jo jamaah urang gaek-gaek ko, Bapak Ibu, itu se mujua ambo ni. Kaji ko lai ndak banyak nan takana dek nyo lah. Disampai wirid kini, wirid bisuak tu lah tarang-tarang kacang lupo itu. Alah tigo kali wirid, nan partamo dulu tu ndak takana ati alah lah dah. Ah, tu mujua nan ambo tu. Ah, bisa itu-itu je ka diulang. Sabab ndak ado kaji nan baru dah, ko nan bedo awak dah. Kaji-kaji lamo je, jadi ndak baru awak dah, nak. Nah. Bapak Ibu jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Di baliak awak ka kaji. Apopun yang terjadi kapado diri Nabi, kapado diri Rasulullah, intinyo adolah contoh tauladan, suri tauladan untuak, ha, di antaro contoh tauladan yang Allah sampaikan kapado kito malalui kisah Isra Mi'raj pado diri Nabi kito, satu. Nyo banyak ko, Bapak Ibu. Ndak ka sudah dek awak, Kameh samalam ko. Pi ka disabuik se sado nan takana. Ka dibaco je sado nan ingek, kan dak baru awak nak disemba-semba je. Apo pesan yang disampaikan nan ka jadi contoh dek awak? Nabi mencontohkan ka awak baa caronyo manyalasaikan masalah. Nabi mancontohkan ka awak baa caronyo agar Allah turun tangan dalam masalah awak. Agar Allah campur tangan dalam menyelesaikan persoalan awak. Ko contoh nan diagiah dek Nabi ka awak. Subhanallazi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Kalau kito bawo ka diri awak, Maha Suci Allah menyelesaikan masalah awak. Barek di awak, subhanallah. Maha Suci Allah daripado basipaik lamah dalam menyelesaikan masalah awak. Dek tu sering disampaikan dek guru-guru awak, kisah peristiwa Isra Mi'raj itu ndak masuak di aka, tapi ditarimo oleh iman. Mangkonyo kisah Isra Mi'raj tadi, di awal ayat, Allah pangka dengan Subhanallazi. Maha Suci Allah. Ko pemurnian iman lo ko, Bapak Ibu. Di awal lafaz ayat tadi ko, Subhanallazi, Maha Suci Allah. Jikok iyo awak ingin masalah awak Allah salasaikan, Allah turun tangan, karano kito ndak mampu, ndak masuak di aka awak lah dah, tatumbuak galah kanapa. Ndak kama bentiang ka balega. Tolong, tolong, iya aja. Bang, bang. Kalau ndak kareh, nah, ndak, Bapak Ibu. Tatumbuak galah kanapa, ndak kama bentiang ka balega, buntu sagalo jalan. Contoh, di ateh tubo urang pacah, di bawah tikalak makan, tangah-tangah, sambuanglah, Pak, tangah-tangah jalo balega, dicubo lari ka liang batu, di sinan, ha? Basilang uriak, kan bedo panangguangan tu nak. Dia lari ka ateh, tubo urang pacah, mati je tantangannyo. Ka bawah, tikalak makan, tangah-tangah jalo balega, lari ka liang batu. Ha? Uriak nan basilang pai manggali nak. Bara panangguang lai tu ah. Kan ndak masuak di aka baa manyalasaian lai tu. Kok tibo di apak-apak, urang rumah masuak masakik, ka dioperasi, BPJS ndak ado, tunggakan rumah lah 3 bulan manunggak, anak semesternyo ka dibayia, nan ketek uang sakolah tibo lo. Kendaraan ciek itu ka untuak ilia mudiaknyo lah diencar dek lesing. Utang sabalik kampuang. Ndak badarak-darak kapalo den deh. Bapitih sakupang ndak manaruah. Ka batenggang ka unduak samang, 2 ari balu sudah kanai pecat, bara panangguang tu ah. Kok tibo di awak nan takah tu ah, biaso nan bahaso nan kalua di muncuang awak. Baa ka lai. Iyo tu. Kalau di kampuang, Bapak Ibu, kok tumbuah takah tu masalah, baalah ka lai. Ah, di sikolah Isra Mi'raj manjawab, kok tubuah nan sarupo itu, Bapak Ibu, ndak makan aka lah tu doh. Jan diadoan ka aka lai, tabaliak aka dek tu. Tapi, sarah kapado Allah nan ndak mungkin di aka awak tadi, Subhanallazi, Maha Suci Allah dari basipaik lamah. Di Allah mungkin tu. Akolah contoh yang Allah berikan tentang peristiwa Isra Mi'raj. Masalah yang begitu rumit, masalah yang begitu sulit, ndak mungkin dijangkau di aka deh, tapi iman bisa manarimo. Subhanallazi. Jadi kisah Isra Mi'raj ni ndak carito dongeng belaka, bukan sekadar kisah. Bao ka diri awak. Tumbuah di awak baban barek saguluang batu, masalah timpo batimpo, lah jatuah ditimpo lah dek janjang. Sabalik A, ingin awak Allah turun tangan. Partamo prosedurnyo lu, lai yakin awak ndak Allah mampu manyalasaikan ko? Ko nan paralu lo. Tu nan inti subhanallazi tu. Maha suci Allah dari seluruh sifat nan ndak pantas untuk Allah. Ko nan paralu awak barasiahan kayakinan awak lu. Lai mungkin ko, lai ka salasai ko. Kok dek awak ndak mungkin? Kalau dek Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Di subhanallazi, lafaz tasbih tu intinyo, Bapak Ibu, menanamkan keyakinan, kepercayaan yang panuah bahwa Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sabarek apopun masalah ambo, sarumik apopun masalah ambo, bagi Allah iko amatlah ringan. Baru masuak wak nan kaduo lai. Allah mau ndak manyalasaikan masalah awak? Kok dek Allah, ndak ado barek doh. Kalau lah yakin awak dek Allah ndak barek, baru masuak awak ka bab nan kaduo. Allah mau ndak manyalasaikan masalah awak? Sudi ndak Allah turun tangan dalam masalah awak tadi? Mau, tapi dengan catatan, a prosedurnyo. Partamo, Nabi awak sabalun Allah Israkan, sabalun Allah Mi'rajkan, manganyo lu. Walaupun pado lahianyo, seolah-olah Nabi lari dikaja dek kafir Quraisy, dari rumah Abu Bakar ka rumah Ali, sampai ka rumah Ummi Anik. Tapi pesan moral kapado awak yang sangaik dalam sinan, Bapak Ibu, hakikatnyo adolah hablum minannas. Katiko baliau barado di rumah Siti Aisyah, dikaja dek urang kafir Quraisy. Baliau lari ka rumah Abu Bakar, dikaja dek urang kafir Quraisy. Baliau lari ka rumah Ali atau Fatimah. Baliau pindah ka rumah Ummi Anik. Seolah-olah baliau lari dikaja kafir Quraisy. Tapi hikmah nan paliang dalam kito ambiak salaku kito umatnyo, bukan lari dari musuah. Tapi karano baliau akan Isra Mi'raj, tibo di awak, ingin Allah salasaikan urusan awak, ingin Allah campur tangan dalam masalah awak, perbaiki hablum minannas wak lu. Di rumah Siti Aisyah, intinyo, antaro awak suami istri yo bakaelokan awak. Pindah ka rumah Abu Bakar, jo urang tuo yo bakaelokan awak, ndak bakarusakan awak. Ko ado lai surang minantu ndak amuah manyapo mintuo, bahkan nyo bakabancian jo mintuo, nan anaknyo jo awak je, ko ndak do ko, ko do. Ado lah nan babeda denyo antaro urang gaeknyo jo mintuonyo, ko lah luar biaso ko. Jadi, nan kaduo di rumah Abu Bakar tu intinyo, iyo baelok-elok lah awak jo urang gaek awak, jo mintuo awak. Kemudian ka rumah Ali bin Abi Thalib atau ka rumah Fatimah. Intinyo, jo anak, jo minantu, yo baelok-elok lah awak. Jan sampai rusak silaturahmi awak. Jan sampai bahadas hati awak. Kito ka masuak bulan puaso ko. Jan sio-sio je awak managuak, manahan auih, manahan lapa. Panek se awak tunggang-tunggiak, samintaro ibadah awak tagantuang, kateh ndak naiak, ka bawah ndak turun, dek a? Hablum minannasnyo ndak salasai. Hablum minannasnyo rusak. Ha, di ko ado sangkuik sumangkuik salamo ko. Manyalang bulan suci Ramadan, patuik dituruik, dituruik, patuik dijalang, dijalang. Bamaaf, maafkan awak. Oh, nan di rantau kini zaman lah canggih jo talepon bagai. Indak ka randah lah seorang mintuo mamintak maaf ka minantu tu. Dan begitulah sabaliaknyo, bahkan di sinanlah latak mulianyo. Nan gadang mintak maaf ka nan ketek, di sinan nan ketek mangko ka taaja. Di sinan santunnyo latak. Bak pituah urang enak, gadang mangalah, ketek mardeso. Tandonyo awak mangalah, ndak batahan awak di ego awak tu. Iyo, kamanakan mungkin salamo ko takasa kamanakan dek mamak, taberang kamanakan dek mamak, hari ka bulan puaso agiah maaf mamak deh. Eh, ndak ado, Mak, salah deh, Mak. Kami salaku nan ketek minta maaf, di sinan mangko ka santun nan ketek dek mangalah nan gadang. Gadang baralah, nan ketek mardeso. Ndak ka mardeso nan ketek, nan gadang ko ndak baralah. Baralah makasuik tu baa, ndak batahannyo di egonyo doh. Enak. Ko ndak sampurno napakah gai dek amak. Ko ndak sampurno balanjo dek apak, patuik sakola, ndak sakola, urang balanjo panuah. Kadang kalian patuik balanjo, manahan salero dek ayah. Maklumlah dek, iduik susah, sinan sangkutan batin mangko ka kuek. Ka anak, ndak baa dek apak. Ndak ado baupek apak tu alah je. Urang ndak punyo apak ka deh je. Kuncinyo, gadang mangalah, jan wak batahan di ego awak. Ndak den lah ka mintak maaf deh, sianyo, ndak ka mardeso nan ketek doh. Sinan awak magiah contoh. Lah, kemudian di rumah Umi Anik, intinyo di awak, antaro ipa jo bisan, andan pasumbanan, iyo bakelokan lah awak. Jadi tu nan karib-karibah nan utamo lo. Suami istri, awak sarumah pi balain raso, sapariuak, satapian, tapi hati rusak. Ha, kan bedo awak dek tu. Maoh-maoh awak. Jo mintuo, jo urang gaek, jo anak, jo minantu, jo ipa, jo bisan. Ha, ko prosedurnyo. Tu langkah nan kabara tadi tu. Kalau ingin awak Allah campur tangan, turun tangan dalam menyelesaikan masalah awak tadi, pertamo keyakinan lo. Itulah makna dari subhanallazi. Nan kaduo, Allah mau apo indak? Mau, tapi dengan catatan, ibarat proposal ka Tuhan ado prosedurnyo. Sadang maurus ka kantua lurah, so, indak cukuik proposal, baliak surek awak liak. Jadi, kalau ingin awak asra, ingin awak dituntun, ingin awak dibimbiang, silaturahmi awak elokan lo. Itulah maknanyo Nabi hijrah dari rumah ka rumah. Sudah tu, kama Nabi awak dibawo? Ka tapi Talago Zamzam, dioperasi Nabi awak, dibadah dado Nabi awak, dibasuah dengan aia Talago Zamzam sabanyak tigo kali, dibuang alaqatu sauda. Ai kumaha di awak? Alah baiak silaturahmi awak, nan batin di dalam iyo disucikan lo. Nan ati awak iyo awak barasiahan lo. Awak ingin Allah manolong awak. Awak ingin Allah manuntun awak. Awak lah angkek tangan, lah managakan bendera putiah. Tapi aturan prosedur nan nyo agiah dek Tuhan, awak ndak amuah doh. Iyo, ndak amuah awak tu bagadang takatu jo Tuhan lah. Operasi lo. Kaluakan alaqatu sauda lo. Kaluakan musang di dado awak lo. Ha, awak dek ka puaso, indak, Bapak Ibu, minimal ado babarapo musang ganas, sifat-sifat yang Allah banci. Andaikan awak simpan di hati awak, Tuhan ndak akan berkenan singgah di hati awak. Sebab hati orang mukmin tu rumah Allah. Kalau rumahnyo kotor, Tuhan ndak ka singgah. Ah, sucikan hati awak tu. A nan partamo nan ka awak kaluaan, a nan paliang partamo nan paralu awak bongka di ati awak, sipaik sombong. Sipaik a? Sombong, kareh ati. Ndak muah manarimo bana. Kok caro di kampuang, ndak muah makan tunjuak. Maraso bana sorang, ndak manarimo kabanaran di urang, dan cenderung manganggap remeh urang lain. Ha, tu sipaik sombong tu. Kok ado itu di awak, Tuhan jangankan ka manolong awak, lai mamandang awak se ndak muah tu lah tu. Sombong jo takabua ampia sarupo. Oh, kalau dipakai sipat nan dungu, sagalo ibadah pahalonyo ampo. Pahalo ditolak indak ditarimo. Oh, sombong jo takabua jo kalau dipakai, sagalo ibadah pahalo tak sampai. Pahalo ditolak jatuah ka ngarai. Oh, manampuah sarugo nan sangaik sulik. Antah kok babaliak ujan ka langik. Oh, antah kok tarapuang batu di langik. Oh, antah kok ado unto nan tasangapik. Oh, ka dalam lubang jarum pinjang. Babayo sipaik sombong tu, ah. Lai ka mungkin unto masuak ka dalam lubang pinjaik? Artinyo, ndak buliah awak masuak sarugo doh, kok ado sipaik sombong di awak. Cakuang tampek sujuik di awak, tapi awak sombong, kareh ati, indak manarimo bana. "La yaqbalullahu salatan man kana fi qalbihi zarratam minal kibri." Allah ndak manarimo solat seorang hamba, andaikan ado sipaik sombong walaupun sagadang bijo bayam dalam hatinyo. Sombong nan baa, Pak Ustaz? Batrul haq wa gamsul khalqi. Menolak kebenaran, dak amuah manarimo bana tu. Dan cenderung menganggap remeh, menganggap rendah urang lain. Tu nan sombong. Urang ko, nan santiang inyo, nan hebat inyo, nan bana inyo. Urang nan ndak sasuai jo inyo, salah jo sadoalah. Ah, tu nan sombong, nan masuak unto ka lubang pinjaik lu, ah, baru buliah nyo masuak sarugo. Ah, babahayo tu ah. Sagadang bijo bayam raso itu ado dalam hati wak, maraso bana tadi, dan manganggap remeh dan enteng orang lain, ndak ditarimo sumbayang wak tu. Eh, iyo bahayo, Tungku, iyo. Baa caro mailang sipaik sombong, Tungku, mungkin iyo ado di kami salamo ko tu, tu tanyo lah nak. Baa caro mailangnyo? Caro mailangannyo, innalillahi. Wa inna ilaihi. Lai pantas je lai urang nan lah dibaco itu sombong tu. Harta pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Dia tak itu terang ada wak nak. Lah ado je bisa disombong sinan lah tu. Di untuak mailangan sipaik sombong tu, Bapak Ibu, innalillahi. Awak kadang-kadang ka mandanga berita kematian sajo mangko mambaco itu. Cubo cuan kamari itu acok-acok, jan kareh-kareh nah. A makna innalillahi wa inna ilaihi raji'un tadi? Mamulangkan miliak ka nan punyo tu ah. Nyo kadok awak ko sombong, Bapak Ibu, maraso punyo awak, padohal punyo urang. Tu mangko tabik sombong dah tu. Dek harato bisa urang sombong. Dek ilmu bisa urang sombong. Dek rancak bisa urang sombong. Dek hebat bisa urang sombong. Dek saleh bisa urang sombong. Baa caro mailangan? Pulangkan miliak ka nan punyo. Oh, dek harato awak ka sombongnyo, sia nan punyo? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Buliah awak punyo harato, buliah awak mambuek rumah rancak, buliah awak ilia mudiak jo oto mewah, tapi jangan pernah awak maraso memiliki. Kok maraso memiliki, awak ingin menguasai. Apabilo sudah ingin menguasai, berarti awak sudah merampas hak Allah. Dek tu mangko sombong awak tu. Begitu juo jo ilmu. Kok maraso pandai awak, santiang awak, ilmu awak, tumbuah sombong dek awak. Baa? Innalillahi wa inna. Ndak awak nan punyo ilmu dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Dek tu mangko acok awak baco dalam sumbayang, Bapak Ibu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ndak awak nan punyo lai, a nan ka disombong. Tapi kadang awak lupo, taraso jariah payuah payah, titiak paluah awak. Ha, adek tu, Dimintak kaji mamulang-mulang tu ka guru. Kan lai ngaji tu tiok minggu nak. Atu guno awak mangaji tu. Baa mamulangkan puruak ka asa. Dikaji awa, dikana akia, supayo ilang raso sombong awak. Sasuai kato Ali bin Abi Thalib, "Ma balu man awwaluhu nutfah wa akhiruhu jaifah." A nan dibanggakan dek manusia ko. "Awwaluhu nutfah wa akhiruhu jaifah yafkar." Akianyo ka manjadi bangkai. Kok takana dek awak, awa awak satetes aia nan ino, akianyo ka manjadi bangkai ndak barago. Samintaro rumah nan awak tampati adolah amanah yang akan awak patangguangjawabkan. Ndak ado talok dek awak sombong.